Wel, dyma ni, un arall o'r fideos yma. Wrth gwrs, mae wedi bod yn wythnos arall brysur, yn wir, wythnos arall hirt lawr yn San Steffan. Ac mae rhaid mi ddweud, os da chi wedi bod yn edrych ar y newyddion a gofyn be'n union sy'n digwydd, wel, yn aml iawn dwi'n gofyn yr union rhywun cwestiwn y gweitha ffaith mod i'n aelod seneddol ac yng nghanol y ffwlbri yn San Steffan dros y wythnos dwytha. Dwi'n bersonol yn falch bod y Prif Weinidog wedi dod trwy'r bleidlais a hyder. Dwi'n siomedig iawn bod yna 117 o fy nhyd aelodau seneddol wedi penderfynu pleidleisio yn erbyn y Prif Weinidog, ond dwi dal yn meddwl bod hi wedi ennill fuddugoliaeth gyffyrddus a nid drwg o beth ydy hynny. Oherwydd dwi ddim yn siŵr iawn be'n union ydy cynllun y rai hynny sydd eisiau Brexit calad bellach, achos does na ddim amheuaeth y rheswm pam y gafwyd pleidlais o ddiffyg hyder yn y Prif Weinidog oedd fod yr aelodau seneddol hynny sydd o blaid gadael yr Undeb Ewropeaidd heb gytundeb, maen nhw bellach eisiau cael gafel ar rym o fewn San Steffan mwyn gwneud yn sicr na dyna sydd yn digwydd. Ond be mae'r bleidlais yma wedi ddangos yn glir ydy na dim ond rhyw 100 aelodau cydwladol ar y mwyaf sydd eisiau gadael Undeb Ewropeaidd heb gytundeb. Wedi'r cyfan dwi'n gwybod bod ambell un sydd ddim eisiau Brexit caled ddari hefyd bleidleisio yn erbyn y Prif Weinidog yn anffodus. Ond mae wedi profi unwaith ac yn byth bod y gefnogaeth i adael yr Undeb Ewropeaidd heb gytundeb yn gymharol fychan dim mwy na rhyw 100 aelodau seneddol allan o 600 a hanner. Ac felly mae hi'n hollol amlwg i mi bellach na fydden ni ddim yn gadael yr Undeb Ewropeaidd heb gytundeb. Y cwestiwn ydy sut da ni'n gadael os o gwbl. A dyna fydd yr her i'r Prif Weinidog. Fydd hi'n gallu perswadio pobl i gefnogi chytundeb hi, neu fydd na angen gofyn i'r bobl unwaith yn rhagor. Rwan, yn hymlad i'n glir iawn ydy na dewis bellach ydy mynd ar mater yn ôl i'r bobl. Yn syml oherwydd, mae'r cytundeb sydd gan y Prif Weinidog, mae'n debyg bod fi'n cytuno bod o'r cytundeb gorau fydda'n gallu cael ei sicrhau gan yr Undeb Ewropeaidd. Mae o'n gwbl wahanol i'r addewidion eithbwyd yn 2016. Dydy hynny ddim yn syndod, doedd na ddim modd i neb weithredu'r addewidion am eithbwyd. Ond da ni bellach yn llwyr ymwybodol fod gadael yr Undeb Ewropeaidd wedi greu mwy o problemau nag aros. Mae'n gwneud drwg enbyd i'r economi. A dwi'n credu na mater moesol dio bellach bod ni'n sicrhau bod bobl yng Nghymru a ym Mhrydain yn cael y cyfle i ddeud ia, da ni'n fodlon efo'r cytundeb yma, neu nag da ni ddim. Mater i'r bobl yna hynny fod bellach, a nid i'r tŷ gyffredin sydd bellach yn ymddwyn fel corff sydd yn methu gwneud dim. Mae'n bryd ni droi'r cwestiwn yma nôl at y bobl. Wel, digon am Brexit, dwi hefyd yn falch iawn o ddweud mod i wedi cael y bleser o fod yn y gwasanaeth Carola yn Llandudno neithiwr nos Iau, gwasanaeth Carola blynyddol sy'n cael ei wneud gan Hosbis Dewi Sant a Tŷ Gobaith, ac mi oedd o'n wasanaeth clodwiw iawn. Ddari mi fwynhau, a dwi'n sicr bod Côr Milgwyn ac Ysgol San Siôr yn cymryd rhan, bod nhwtha hefyd wedi fwynhau. Mae yna rhywbeth eitha arbennig am y gwasanaeth hwnnw. Mae rhywun bron yn teimlo bodolig ar fin ein cyrraedd ni pan mae'r gwasanaeth yn cael ei gynnal yn Llandudno. Ac dwi'n mawr obeithio bod pawb arall wedi fwynhau a wedi cyfrannu'n hael iawn at Hosbis Dewi Sant a Tŷ Gobaith, achos dwi'n ymwybodol pa mor falch mae pobl o'r ffaith bod gennym ni ddau gorff sydd yn gwneud gymaint o waith da yn weithredol yma yn etholaeth Aberconwy. Dwi hefyd eisiau nodi, mod i wedi cael pleser o groesawu cynghorwyr o Llandudno, Lan Rws ddylwn i ddweud, Aldin ac Adel. Maen nhw'n gynghorwyr cydwybodol iawn yn Llanrwst, cynghorwyr tref yn Llanrwst, ond oedden nhw lawr yn Llundain ac eisiau dod i mewn i'r Senedd i weld eglwys St Mary's of the Undercroft. Wel, mae honno'n eglwys eitha arbennig yn dyddio nôl i'r 11th ganrif ar 15, a dwi'n credu bod y ddwy wedi mwynhau y cyfle i weld rhywbeth sydd yn eitha unigryw o fewn Palas San Steffan. A'r neges i genna i, os da chi yn Llundain ac os da chi eisiau dod mewn i'r tŷ gyffredin i weld yr holl Palas yn San Steffan, mae yna groeso chi wneud hynny mond cysylltu efo'r swyddfa, mi fyddwn ni falch iawn o drefnu taith o amgylch San Steffan ar eich cyfar chi. Mae yna bethau gwerth i gweld yno, ac yn sicr dwi'n gwybod fod yr efeilliaid y ddwy ohonyn nhw sy'n gynghorwyr cydwybodol iawn yn Llanrwst wedi bod yn falch iawn a cael y cyfle i weld yr eglwys. Ac yn olaf, ar fater eitha difrifol, dwi'n boenus iawn ynghylch yr bygythiad posib i'r adran gemeg yn Prifysgol Bangor. Dwi'n credu bod ni gyd yn ymwybodol o bwysigrwydd Prifysgol Bangor i economi gogledd orllewin Cymru, ac na nid y fi di'r aelod seneddol dros Bangor nag dros y Brifysgol. Dwi'n ymwybodol bod gennau etholwyr sydd yn gweithio yn y Brifysgol, a dwi hefyd yn ymwybodol fod cael Prifysgol safonol yng Ngogledd Cymru yn hanfodol ar gyfer yn datblygiad economaidd ni. Wedi'r cyfan fel y Gweinidog yn Swyddfa Cymru ddechreuodd y broses o sicrhau cynllun twf Iogledd Cymru, sydd bellach wedi denu bron i £250 biliwn o bunnoedd gan Llywodraeth Cymru a Llywodraeth San Steffan. Mae sicrhau gweithlu
sydd wedi cael ei hyfforddi safon uchel yn rhan o'r cynllun hwnnw. A mae'r dystiolaeth yn glir os oes ganddoch chi adrannau STEM cry mewn prifysgolion. Mi ydych chi'n aml iawn yn gweld cyfraniad sylweddol i'r economi oherwydd, ac mae'n fater eitha difrifol os ydy Gogledd Cymru'n colli'r cwrs yma o Fangor. Mae rhywun yn gofyn o ddifri pa gyrsiau STEM sydd am y prifysgolion i'r gogledd o'r M4. Felly mi fyddai'n cyfarfod y tîm yn yr adran gemeg bore dydd Llun, a dwi'n mawr obeithio bydd y brifysgol yn ail ystyried. Lles economi Gogledd Cymru, mae'n bwysig bod nhw'n gwneud hynny. Wel, o'n i bai bod yna rhywbeth difrifol iawn wedi gwyth os nesaf. Dwi'n mybradu gwneud un arall o'r fideos yma tan y flwyddyn newydd, felly ga i ddymuno nadolig llawen iawn a blwyddyn newydd dda i chi gyd. Diolch.